Nyob zoo rau peb txhua txhua tus, kuv los tham sab kev ntseeg cawm tib neeg txoj sia, tham thiab qhia pub rau peb hais txog txuj kev ntseeg lub ntsiab rau peb tau paub ua ke hais tias txuj kev los ntseeg tus Tswv Yexus mas tsis yog los ntseeg kom zoo mob thiab dim mob, tab sis kev los ntseeg tus Tswv Yexus mas los ntseeg kom tau txoj sia. Tsis yog los kom tau txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no xwb, tab sis kom tau txoj sia nyob rau lub ntuj ceeb tsheej. Peb tus ntsuj lub siab peb yuav tsum cia siab ntsoov rau lub ntuj ceeb tsheej, cia siab txoj sia ntev mus ib txhis xwb. Lub ntiaj teb no kev mob kev nkeeg, txawm peb dim zaum no los lwm zaus yuav mob ntxiv, peb dim zaum no los lwm zaus yuav raug nrim. Rau qhov lub ntiaj teb no yeej muaj tej kev mob kev nkeeg, kev ploj kev tuag, kev tshaib kev nqhis, kev sib ntaus sib tua, kev sib cav sib ceg, muaj txhua yam. Lub ntiaj teb no koj niaj hnub pom, koj niaj hnub pom muaj. Tej kws lub ntiaj teb muaj peb yuav khiav tsis dhau, tiam sis peb tus ntsuj lub siab peb yuav tsum cia siab yam kuv hais no peb thiaj yuav khiav dhau. Tab sis yog peb cia siab rau hais tias peb xav hais tias txuj kev ntseeg yuav zoo mob thiab dim mob, tab sis tsis dim. Peb xav hais tias txuj kev ntseeg yuav dim txuj kev tuag hauv lub ntiaj teb, tab sis tsis dim. Tiam sis txuj kev ntseeg yog ntseeg kom tau txoj sia, cia siab txoj sia ceeb tsheej. Yog koj cia siab tus Tswv Yexus, cia siab txoj sia ceeb tsheej, koj yuav dim. Txuj kev ntseeg kuv pom thiab paub tau lawm hais tias txuj kev ntseeg lub ntsiab tiag tiag mas yog cia siab txoj sia ib txhis saum lub ntuj ceeb tsheej ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos xwb. Txuj kev ntseeg lub ntsiab yog qhov no xwb. Tej uas kuv hais tas los no peb yeej yuav raug, lub ntiaj teb no muaj ces peb yeej yuav raug. Tab sis koj tus ntsuj lub siab yuav tsum cia siab ntsoov. Tej zaum koj yuav siv txoj kev tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo los ntawm hwj chim, tiam sis koj yuav tsum paub hais tias koj siv hwj chim ua ntej, tab sis koj tsum paub hais tias tseb yam kws ciaj sia rau tib neeg, qhia txoj moo zoo uas yog txoj sia saum ntuj ceeb tsheej rau tib neeg. Yog tias koj siv kev qhuab qhia mus rau lwm yam nyob rau sab ntiaj teb los xij peem, tab sis koj yuav tsum paub ntsoov hais tias yam lub noob uas koj yuav tseb rau tib neeg, lub noob uas koj yuav qhia rau tib neeg yog txoj sia ib txhis kom tib neeg cia siab rau tus ntsuj, cia siab rau Vajtswv lub teb chaws xwb. Koj yog ib tug ntseeg tus Tswv Yexus mas lub hom phiaj loj loj thiab yam uas koj cia siab tshaj plaws mas yog koj xav coj tib neeg los ntseeg, xav qhia lub noob ciaj sia, xav qhia txoj sia, xav qhia lub ntuj ceeb tsheej kom tib neeg cia siab rau lub ntuj ceeb tsheej. Lub hom phiaj loj loj mas nyob ntawm koj lub neej ntseeg tus Tswv Yexus, qhov koj cia siab ntsoov thiab yuav qhia ntsoov rau Vajtswv cov me nyuam, mas koj lub hom phiaj yog lub no xwb os, yog lub uas yuav qhia rau lawv kom lawv cia siab rau Vajtswv teb chaws, cia siab txoj sia uas ib txhis saum lub ntuj ceeb tsheej xwb, txhob yog cia siab rau tej kev zoo mob zoo nkeeg, tej kev kws tau zoo nyob hauv lub ntiaj teb no. Yog koj siv lwm yam ua thawj tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, tiam sis koj tsum paub ntsoov yam no ruaj ruaj nyob rau hauv koj lub siab. Koj yuav coj ib tug tib neeg los ntseeg, koj yuav qhia ib tug tib neeg, koj txawm yuav siv hwj chim, txawm yuav siv tswv yim, txawm yuav siv li cas los koj tooj muaj qhov qhia yam yog koj xav tseb tshaj plaws mas yog lub noob ciaj sia xwb, yog txoj sia kom lawv cia siab, tus ntsuj cia siab rau Vajtswv lub teb chaws nkaus xwb. Thaum kws lawv tus ntsuj cia siab rau Vajtswv lub teb chaws lawm, lawv yeej yuav kov yeej txhua yam nyob hauv lub ntiaj teb no. Lawv lub cev nqaij cov daim tawv lawv yuav raug txhua yam lub ntiaj teb no muaj, txawm tsis hais kuv tsis hais koj, peb sawv daws puav leej khiav tsis dhau txoj kev tuag, puav leej khiav tsis dhau txoj kev mob kev nkeeg, puav leej khiav tsis dhau tej uas lub ntiaj teb no muaj. Tiam sis yog koj cia siab txoj sia nyob rau ceeb tsheej ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos tau hais tias tus ntsuj peb cia siab rau Vajtswv teb chaws lawm, peb yeej yuav khiav dhau. Thaum kws peb puv ib pas tsis los peb yeej yuav khiav dhau, tab sis yog koj tsis muaj txoj kev cia siab ib yam li no, koj yuav khiav tsis dhau lub ntiaj teb no muaj. Tej kev txom nyem, txom nyem nyiaj txiag, txom nyem hauv lub neej, txom nyem txhua tsav txhua yam, koj yuav qaug thiab koj yuav tso tseg, tab sis koj tus ntsuj lub siab cia siab rau yam kuv hais no lawm, koj yeej yuav ruaj khov. Koj lub siab tus ntsuj yuav tsum khiav kom tau lub ntiaj teb no, yuav tsum khiav kom ncaim kom tau lub ntiaj teb no txhua yam. Ncaim txhua yam ncaim li cas? Koj tus ntsuj lub siab yog tias koj tseem ntshaw ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no txhais tau ces koj yeej muab tsis tau tus Tswv Yexus ua ib nyob ntawm koj txuj kev ntshaw li. Yog koj tseem ntshaw ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis hais yam twg, ces koj yeej muab tsis tau Tswv Yexus ua ib. Tab sis koj ntshaw Tswv Yexus ua ib, koj ntshaw txuj sia ceeb tsheej lawm xwb, ib qho no xwb, kuv ntseeg tau tias koj yuav khiav yeej txhua yam. Thaum koj ntshaw tib yam li kuv hais no lawm, koj yuav kov yeej lub ntiaj teb, koj khiav yeej txhua yam. Txawm koj tsis muaj nyiaj txiag siv los koj lub siab twb tsis nyob ntawm nyiaj txiag, yam no yeej tua tsis tau koj txuj kev ntseeg tuag, yeej tua tsis tau koj txoj sia tuag nrog lub ntiaj teb. Yog koj lub siab ncaim tau lub ntiaj teb ncaim li no, txawm txom nyem nyiaj txiag siv los koj yeej tsis cia koj lub siab no, cia yam ntawd tua tau koj lub siab. Txawm koj yuav txom nyem hauv lub neej los yam txom nyem hauv lub neej yeej tua tsis tau koj tus ntsuj lub siab tuag li yam ntawd. Txawm koj yuav txom nyem mus rau yam twg kuj xij peem, tab sis no tau yam hauv ntiaj teb no kev tshwm sim nyob rau hauv peb lub neej xws li hauv lub neej xav kom muaj, xav kom lub neej vam meej, xav kom lub neej muaj li lwm tus, xav kom tau tsheb tsav, xav kom tau txhua tsav txhua yam, txawm hais tias koj tsis tau los yog koj khiav lub ntiaj teb no lawm, txoj tus ntsuj lub siab no khiav lub ntiaj teb no tag lawm, ces kuv ntseeg tau lawm hais tias txhua yam txhua tsav txhua yam yuav ntxias koj, yuav raug rau koj los koj yeej yuav khiav dhau, tab sis koj yuav tsum muaj txoj kev cia siab ib qho kuv hais no nkaus xwb. Yog hais tias koj tsis muaj txoj kev cia siab yam no kom ruaj ruaj, ces txhua yam ntawd ho tshwm sim rau koj lub neej ces koj yuav kov tsis yeej. Tab sis koj tus ntsuj lub siab yuav khiav lub ntiaj teb no kom tag nrho, ncaim nyiaj txiag, ncaim txhua tsav txhua yam, ncaim kom tag txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no hauv koj tus ntsuj lub siab no tso rau ntawm tus Tswv Yexus xwb. Cia siab rau txoj sia ceeb tsheej xwb. Ncaim kom tau txhua yam nyob hauv lub ntiaj teb no, txom nyem nyiaj txiag los koj lub siab yeej tsis cia yam ntawd tua tau koj lub, mus qaug rau yam ntawd es cia li mus ua yam ntawd es txoj kev puas tsuaj los raug rau koj. Txawm yog tsis muaj vaj tsev nyob los yus lub siab tus ntsuj tsis mob txog ntawm qhov ntawd li. Txawm yog lub neej txom nyem los lub siab yuav tsis mob txog yam ntawd, yam ntawd yuav laus tau li. Txawm yog lub neej raug luag tsim txom los yam kev raug tsim txom yeej laus tsis tau koj tus ntsuj li. Txawm lub neej yuav txog luag thuam luag cem luag yws luag hais los yam ntawd yeej laus tsis tau koj tus ntsuj tuag li. Txawm yog lub neej yuav txaus tsis muaj ib tug neeg hlub koj los yam ntawd yeej laus tsis tau koj tus ntsuj tuag ib hnub li. Yog koj tus ntsuj cia siab rau lub ntuj ceeb tsheej yam kuv hais yam no. Tus Tswv Yexus thiab nws cov thwj tim lawv muaj lawv tus ntsuj cia siab ntsoov txoj sia saum ceeb tsheej. Lawv raug txoj kev tsim txom, raug txoj kev tuag, raug kev luag cem luag thuam luag ntaus luag tsim txom los lawv paub hais tias lub ntiaj teb no yeej muaj li no thiab los lawv yeej tsis cia siab rau ntiaj teb vim rau qhov tias lawv khiav tau lub ntiaj teb no lawm, lawv lub siab nyob rau saum ntuj ceeb tsheej lawm, lawv raug tej no raug ib nyuag ntu xwb. Tus uas khuv xim nws txoj sia nws yuav tsis tau txoj sia. Tus uas tsis khuv xim nws txoj sia nws yuav tau txoj sia, vim nws ntseeg tus Tswv Yexus thiab ua tus Tswv Yexus tej hauj lwm. Yog hais tias thaum nws txoj sia tu ncaim lub ntiaj teb no lawm, tus uas khuv xim nws txoj sia thaum nws lub txoj sia tu ncaim lub ntiaj teb no lawm nws yuav tau dab tsi? Nws yeej tsis tau dab tsi. Tiam sis tus uas tsis khuv xim nws txoj sia vim nws ua Tswv Yexus tej hauj lwm, thaum uas nws ncaim lub ntiaj teb no lawm nws yuav tau txoj sia. Tus uas khuv xim nws txoj sia tus ntawd yuav tsis tau txoj sia. Txawm yog nws tau lub ntiaj teb no tag nrho txhua tsav txhua yam los ua nws tug los, thaum nws txoj sia tu ncaim lawm nws yuav tau dab tsi? Kuv muab tham no txhawb peb lub zog xwb, nyob zoo.